Ene nthĩ nĩmakũlw'a meyĩandĩkĩthye ta akũni ma kula nĩ kana kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Wĩtano ũla waumw'a nĩ MCA wa wodi ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya Ĩtetanĩ wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Mboonĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kũvingũa mathaũ ma ligi mashinani wodinĩ ĩno ya Tũlĩmanĩ. Kyalo nĩwatũngĩa silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni mũvea nũndũ wa kũete amũika mathaũ ma ligi mashinani. Eweta kana mathaũ aa nĩmatetheeasya amũika kwĩvetangana na mĩtuo mĩthũku ta ũsangĩli na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, aikũlya ene nthĩ maikalike mbũsĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ na mbua mbingĩ nĩ kana maikekĩe mathayũ moo mũisyonĩ. Titus Makau na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kĩwanzanĩ kya Ĩtetanĩ kũvingũa mathaũ ma ligi mashinani wodinĩ ĩĩ, Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũmũsakũa Kalonzo kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta kana kĩvĩla kĩĩ nĩwe kyelekele. Ĩvindanĩ yĩĩ tũendee na kwosa kura, nũndũ wa kwĩthĩwa kĩvumbi kĩla kyũkĩte na nzeve nĩyĩkalile ũndũ yaĩle kwĩkala nesa, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kĩvĩla kĩmwe kĩyaamwelekela ũndũ kĩmwelekeile yu. Nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba, wĩ vala ũĩ, tafadhali, ethĩwa ndwĩsĩ wĩ kadi ya kura, osa kura kwa ene nthĩ. Nĩkũlya ene nthĩ ma Tũlĩmanĩ onthe me vala maĩ, ala mate kĩvandĩ, ala meenda ũvĩndũa kĩvandĩ kya kula, ala O ĩngĩ nĩwamĩtũngĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni mũvea nũndũ wa kũetea amũika mathaũ aa. Aiweta kana amũika aingĩ nĩmetaanĩtwe kuma mĩtukonĩ mĩthũku. Asanti, Gavana Mutula Kilonzo Junior, nũndũ wa kwona mũika maĩle ĩthwa me engaged mavinda onthe, nũndũ mũika wĩ engaged, ngewa ya drugs kana mĩkalĩle mĩthũku ya andũ ma mũika ndĩvo. Lakini mena mathaũ, nĩmekwonekana kana nĩmekwĩthĩwa maikũna syĩndũ nzeo. Kyalo Mumo o ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ maikalike mbũsĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua nĩ kana maikekĩe mathayũ moo mũisyonĩ. Nĩkũlya ene nthĩ ma kĩla vandũ Ũkambanĩ witũ, ala me vakuvĩ na mbũsĩ, ala mekũinga syao kwa ndaĩa syonthe, nũndũ wa kwĩthĩwa thaũ ũũ twĩ naw'o nĩ thaũ wĩ maana mũno. Tafadhali, netha nĩwĩsĩ ve vandũ ve kĩw'ũ kingĩ, ndũkaithi kũinga ũsĩ. Tafadhali eteela. O na ĩkava ũkatukĩwa, ũkakoma kũla ũkũkoma, ethĩwa kwĩ makoani makasilawa baadaye, wĩ thaũ, wĩ maisilwa pengine ũtevo. Kũla kw'onthe kwĩ na mbua, tafadhali, kana kĩw'ũ kingĩ mbũsĩnĩ, tũepuke, nũndũ nĩtũkwenda ĩndĩ twĩthwe twĩvo, nũndũ wa ĩvinda yũkĩte tũkethwa tũyendekana ithyonthe. Ndilivoti vilingi wa maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Ĩtetanĩ wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Mboonĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.